Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, secara khusus Mamre kami Japa PK Meringan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PA Mamrenta guna tanggal 26 Juli seh 1 Agustus, ras lebe kita ertoto. Aloken kami kataNdu, Tuhan, nampati kami, si mereken pengangkan pengertin si payo man kami. Terlebih ngasup kami makeken kataNdu, gelah turah erbuah kataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Daniel 4 ayat 34 seh 36, bagenda firman Tuhan. Nina Raja Nebukadnesar, "Kenca lepas si 7 tahun ndai, kutare ku langit, maka enggo jore ukurku mulihi. Kupuji Dibata si meganjangna, jenari kupehaga dingen kupermuliaken Ia si nggeluh rasa lalap. Rasa lalap Ia erkuasa, kinirajanNa tahan asa si ndekah-ndekahna. Manusia i bas doni la kai pe akapna, malekat i Surga ras manusia i doni la ia ngatursa, la ise pe ngasup ngelawan peratenna, la ise pe banci nungkun kai si ibahanndu e. Kenca jore ukurku mulihi, dolatku, kehaganku ras kemulianku iberekenna man bangku mulihi. Pegawai-pegawaiku ras kalak mbelin ngalo-ngalo aku, janah kuasa kerajanku ibereken mulihi man bangku, janah lebihen pe asa dolatku si enggo-enggona." Terjeng-jeng ngenca pengogen si jadi perenungen man banta kerina, alu tema Bapa si Jore Ukurna, tujun gelah Mamre metehal si erbanca jore ukur e me Dibata i bas kegeluhenna ras peduaken ngasup ngelumbaken cara rukur si jore, dan enda merupaken bahasan kerna bapa si sehat secara mental. Kekelengen ni Tuhan, PA-nta sendah lit kaitenna ras sehat secara mental. Rikutken informasi bas AI, kesehatan mental adalah kondisi kesejahteraan emosional, psikologis, dan sosial yang mempengaruhi cara seorang berpikir, merasakan, dan bertingkah laku. Kondisi ini menentukan bagaimana seseorang mengelola stres, mengatasi masalah sehari-hari, dan mengambil keputusan. Kesehatan mental enggo jadi hal si penting i bas jaman genduari enda. Erkiteken kemajuan teknologi informasi, erbanca reh teremna kalak si mengalami sakit mental. E maka i bas kesempaten enda radu ras kita erlajar kerna jore ukur erpalasken kata Dibata si jadi ogenta sendah. Ogenta sendah lit i teruh judul perikop Nebukadnesar muji Dibata. Turiken kerna kesaksin Raja Nebukadnesar si ngenanami ukumen i bas Dibata nari erkiteken dosa-dosana selaku sekalak raja. Ngelakoken si la bujur, la mediate nandangi kalak musil, meganjang ukur, erpengakap maka alu gegeh beluhna ia majekken Babil, mujiken, pehagaken ras mpermuliaken dirina sendiri. Berita kerna ukumen enda ndai enggo leben isehken Dibata arah nipi raja. Erkiteken la iangkai raja kai antusen nipi e, maka suruhna kepala penasehat kerajaan Babilon, e me Daniel ntah pe Belsasar, sekalak si dem alu Kesah Si Badia, guna mereken antusen kerna nipi raja ndai. I jenda teridah maka Raja Nebukadnesar ngakuken kepentaren Dibata si lit i bas diri Daniel. E maka ialoken raja kerina antusen nipi si kataken Daniel, amin pe i bas antusen nipi e lit berita ukumen si bakal inanami Raja Nebukadnesar. Fokus ogenta sendah e me kesaksin Raja Nebukadnesar mujiken Dibata Israel arah pengalamen geluhna. Isaksikenna maka kenca enggo 7 tahun nggeluh i bas kondisi mental jiwa si terganggu, ipedarat i bas lingkungan kerajaan nari, nggeluh bagi rubia-rubia, datkenna mulih jabatenna selaku raja Babel. I bas pengalamenna e lit sada peristiwa si penting ikataken raja i bas ayat 34 nina, "Kutare ku langit maka enggo jore ukurku mulihi." I bas terjemahan TB Lae edisi 2 nina, "Aku Nebukadnesar menengadah ke langit dan akal budiku kembali kepadaku." I bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini nina, "Aku menengadah ke langit, lalu kembalilah kesadaranku." Enda kap kami si jadi fokus bas PA-nta sendah. Ayat-ayat si deban nuriken kerna puji-pujin si meganjangna si peseh Raja Nebukadnesar nandangi Dibata Israel. Bage pe uga Dibata mulihi mereken kedaulatan, kehagaan ras kemulian man bana selaku Raja Babilon. Puji-pujin si isehken Nebukadnesar ncidahken pengakun kinitekenna man Dibata Israel. Enda sada hal si iakap kami luar biasa. Erkiteken orat nggeluh Daniel, maka itandai Raja Nebukadnesar Dibata si Mada Kuasa, si sembah bangsa Israel. Kai si ikataken Nebukadnesar, "Kutarik ku langit," i bas terjemahan bahasa Indonesia menengadah ke langit, labo terjeng gerakan fisik, tapi lambang pertobatan. Sope jera geluh Nebukadnesar dem alu kiniganjangen ukur, erpengakap maka dirina si mada kuasa. Ilakokenna kerina si la ngena ate Tuhan, termasuk menindas kalak musil. Si e kerina banci kataken periode kegeluhen si la jore, hidup di luar kesadaran, la pakekenna akal budina. Banci ikataken geluhna tuhu-tuhu ikuasai alu dem nafsu doni si dem alu kejahaten. Tapi kenca enggo nari ku Dibata, jera, bertobat, lit perubahan si radikal. Enggo jore sadar, enggo ngasup rukur alu mehuli, ntah ku Dibata, nari ku Dibata labo terjeng erbanca jore Raja Nebukadnesar, tapi tuhu-tuhu meteruk ukurna, lebe-lebe Dibata. Lit pengakun i bas dirina, maka kepeken lit si terganjangen asangken dirina emkap Tuhan Dibata. Kekelengen ni Tuhan, rikutken AI, nterem kalak jaman genduari si mengalami sakit mental. Bagenda nina penyebabna. Penyakit mental pada orang dewasa disebabkan oleh kombinasi kompleks antara faktor biologis seperti ketidakseimbangan kimia otak atau gen, faktor psikologis seperti trauma masa lalu, faktor lingkungan modern, stresor ekonomi, sosial, isolasi sosial, dan tekanan media sosial. Beberapa jenis gangguan mental umumnya terjadi meliputi depresi, ditandai dengan perasaan sedih yang berkepanjangan dan cemas atau khawatir berlebihan yang sulit dikendalikan. Si berikutna, gangguan kecemasan, stres, reaksi tubuh terhadap situasi yang berbahaya, menekan atau sulit dihadapi. Berikutna, skizofrenia dan psikosis, kondisi yang membuat penderitanya kesulitan membedakan kenyataan dan imajinasi. Kelima, gangguan bipolar dan PTSD, gangguan stres pasca trauma, kondisi yang disebabkan oleh perubahan suasana hati yang ekstrim atau trauma masa lalu. Ogenta sendah ngajuk kita kerina, khususna kam kerina Mamre, gelah nggeluh i bas pertobaten. Nebukadnesar mereken usihen man banta, nggeluh i bas pertobaten, e mengakuken maka Dibata e si erdolat i bas kegeluhenna. Tadingkenna karakter si la mehuli, si la ngena ate Tuhan. Pindokenna kepentaren i bas Dibata nari. Enda me akap kami maksudna enggo jore ukurna, hidup di dalam kesadaran dan akal budi i bas Dibata nari. Kenca bage maka ngasup ia ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata. Enda kap kami si maksudken tujun si pemena i bas PA-nta sendah. Tujun si peduaken ngajuk kita kerina, khususna Mamre kami, gelah ngelumbaken cara rukur jore. Lit sada ayat i bas Titus 2 ayat 2 nina bagenda, jore ras ukur, ya, dua kata jore ras ukur. Katakenlah man dilaki si enggo metua, gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna dingen ngasup min kuasai dirina. Bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Rukur si jore jenda akap kami maksudna rukur erpalasken kepentaren Dibata. Uga carana bagi si enggo isingetken i datas. Nggeluhlah i bas pertobaten. Ogelah Pustaka Si Badia, ertoto, gelah alu bage ieteh kita cara rukur si jore rikutken si ngena ate Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu i bas suplemen PA Mamre. Tuhan memberkati, lit denga waktu, maka tetap kataNdu enda peteguhi kiniteken kami, pelimbarui pusuh perukuren kami. Bujur Bapa, i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.